Memang ka trok u Palestina. Ijak u Mekah, han lewat, ijak u Madinah, han lewat, karena geujaga lé malaikat hareuem Mekah, hareuem Madinah. Ibeudôh jih, ijak keudeh u Masjidil Aqsa. Nah, man hana malaikat di Masjidil Aqsa. Allah Taala ka geukirém Nabi Isa untuk geupeuaman masjid mulia nyan. Buka pintoe. Ibeudôh laju ipike ineuk tamong lam masjid. Paih buka pintoe, geuteubiet Nabi Isa. Ureuëng ka abéh geupluek. Karena bak yo geukeudajeu, langsong geutanyong, "Qad tusalli?" Pertanyaan phon Nabi Isa, "Qad tusalli?" Ka lheueh ka seumbahyang? Bak bahasa tanyoe, dueb jantong idajeu, ia trét lhée boh langkah, ka musibah ikira. Man saboh donya diwét-wét, meusidroe hana soe tanyong jih ka lheueh seumayang. Nyan bak beungoh nyan Nabi Isa teumanyong, "Qad tusalli?" Ka lheueh ka seumayang? "A tusalli?" Ka lheueh ka seumayang keunoe? Ijaweueb lé dajeu sira ia trét, "Qad usalli," ka lheueh. Geutanyong balek lé Nabi Isa, ho nyang ijak keunan geuseutôt, "Liman tusalli?" Keu soe ka seumayang? Meunyoe kutanyong bak kah ka lheueh ka seumayang, ka jaweueb ka lheueh. Keu soe ka seumayang? "Liman tusalli?" Untuk siapa kamu salat? "Ya laknat," kheun Nabi Isa. "Liman tusalli wa anta tad'u ilan nas, anta rabbal alamin?" Meunyoe bahasa geutanyoe, kureueng aja kah, abéh ka peungeut ureuëng man saboh donya. Ka peugah meunyoe lôn tanyong ka lheueh ka seumayang, padahai ka lheueh ka peungeut ureuëng man saboh donya. Kah ka dakwa droe, ka peugah droe, Tuhan nyang peugét donya nyoe nyang keuh kah. Kureueng aja kah, geupeugah lé Nabi Isa. Geutarek peudeueng lé Nabi Isa, geutak, tamat riwayat dajeu. Hana treb lé teungku ata nyoe. Man soe awai treun Nabi Isa ngon Imam Mahdi? Awai Imam Mahdi. Al-Mahdi artinya yang memberi hidayah. Adak kon khalifah, tapi gobnyan singoh nyang akan pimpin dakwah di mana-mana. Meunyoe teukeudi Imam Mahdi nyan keuneuk teubiet na geupeugah rincian, na udeb agama teungku bacut-bacut sapat. Udeb inoe bacut, udeb ideh bacut, pokok jih mangat lah. Teuma teutangiang uroe nyoe, nyoe aju-aju. Keu trok Imam Mahdi nyan seunang teuh, teutapi di deukeut daripada nyan susah teuh. Berarti meunyoe ka biet-biet Imam Mahdi nyoe ka geupeuleumah lé Allah, donya nyoe ka meutamah toe deungon kiamat. Nyan teungku ka abéh. Berarti kita hanya tinggal menghitung hari. Tinggal kita menghitung jari, dunia akan segera kiamat. Watée takalon beuet-beuet uroe nyoe di mana-mana, na meuhi göt. Watée tapeukab-peukab ngon haba gurée-gurée peugah bak geutanyoe, sama dengan sudah ada titik terangnya, kebaikan sudah mulai muncul. Göt intang nyoe, tetapi kadang-kadang brok tintang jih. Uroe nyoe teungku nyang paleng peunteng. Neupeugah bak-bak aneuk droeneuh bék iteubiet lam dayah, bék item jak beuet. Hai aneuk muda meutuwah, hana peujuangan hai aneuk dara meutuwah, keucuali peujuangan nyang seubeuna-beuna nyang geuridha lé Allah. Meunyoe untuk uroe nyoe, teumpat som droe adalah dalam dayah. Pesantren nyang ka lheueh geukeubah lé ureuëng awai, nyoe adalah guha modern nyang ka lheueh geupeugét lé nek teujameun. Meunyoe ureuëng jameun geusom, geujak hijrah, geujak musom, geumé aneuk, geumé peurumoh, geujak keubah dalam guha, bék sampai difitnah lé keujahatan dunia sehingga merusakkan iman dan akidah mereka. Óh watée dudoe-dudoe geupike lé ureuëng awai, han cocok, ureuëng dudoe nyoe tapakat jak lam guha, han item jak. Maka geubeudôh ulama-ulama awai, geupeugét dayah, geupeugét bilék, cit ka biasa jih dayah nyan iduek bak teumpat nyang han maju. Lam dayah teungku beurlaku seumbahyang jamaah limong watée, lagée bak masa Rasulullah jameun. Hana pri jamaah, meunyoe taneuk ngieng kiban syariat Islam nyang seubeuna-beuna syariat Islam, walaupun hana leungkap that semuanya, tetapi bisa dikatakan dalam pesantren hari ini nampak syariat Islam. Ureuëng lagée gambaran bak masa Rasulullah baroe jih, ét bacut mantong deuh. Ureuëng uroe malam geupeuhabéh watée bak beuet, geuseutôt huköm Allah. Walaupun gobnyan kon ahli sufah, teutapi ka geupeusufah droe, nyan keuneubah ureuëng syik. Pusaka paleng mulia inoe di Aceh nyang geukeubah lé ureuëng syik tanyoe adalah zawiyah ataupun dayah bak basa geutanyoe uroe nyoe. Hijrah dalam Islam hukumnya wajib untuk peuseulamat Islam. Wajib hijrah untuk tapeuseulamat Islam. Dan kon geutanyoe mantong nyang geupeuhijrah lé Allah. Nabi Muhammad geuyue hijrah dari Mekah teubiet u Madinah. Nabi Adam hijrah dari syeuruga geuteubiet keunoe u donya. Man meunyoe nyang geukheun hijrah lagée ka geupeugah hai teungku, dari brok teubiet bak göt agoe, Man Nabi Adam geuteubiet lam syeuruga geujak lam donya, soe gét donya ngon syeuruga? Jawabannya gét syeuruga. Man pakon Nabi Adam meubalek jak? Donya nyoe brok bak ureuëng brok, donya gét bak ureuëng gét. Artinya, ini dunia memang kejahatan. Dunia memang fatamorgana. Dunia adalah tempat yang penuh dengan kebusukan. Tetapi itu tidak berlaku bagi orang yang tahu kapan dia pulang ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka oleh karenanya, melalui momentum taperingati Maulid bak malam nyoe, bék tuwoe teuma, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Muhammad telah berdakwah dengan sempurna. Islam telah sempurna. Iman ka lheueh geupeusempurna lé Rasulillah, artinya acuannya sudah ada. Geutanyoe uroe nyoe bék menyimpang dengan kaedah yang ada. Cok aneuëk peuduek lam dayah. Ashabul Kahfi jameun geuhijrah, geuteubiet lam gampông geujak éh dalam guha. Tujoh droe hamba Allah hana meusapat gampông, laén-laén daerah, sama tujuan. Hana peugah-peugah bak gob, hana mupakat, hana kirém surat, hana kirém beurita. Meureumpok ureuëng nyan bak teungoh rimba Allah. Watée meureumpok phon hana peugah haba, pura-pura piléh aneuëk batée inan lam uteuen. Sang-sang gét nyan kon tujuan geuplueng. Dudoe bak peugah-peugah, peugah-peugah, barô geuteupeue lé ureuëng nyan sama tujuan. Mereka lari daripada kejahatan Dikyanus yang memerintahkan masyarakat, yang memerintahkan umat manusia untuk menyembah matahari. Syirik. Tujoh droe ureuëng geupeuseulamat lé Allah. Artinya, mereka keluar daripada fitnah, kejahatan yang ada dalam negerinya. Peue tujuan geuhijrah? Kon geujak peuseulamat harta nyang na geumé cuma sipun bajée nyang na bak badan. Meusaboh reugam breueh hana geutijik dalam reugam. Geujak droe geutok nyang na dalam até, "Ya Allah, neupeuseulamat agama lôn, neupeuseulamat aneuëk lôn." Dub na treb geusöm lé Allah, 390 thon, lagée teucatat dalam Al-Quran bak surat Al-Kahfi, mereka hidup yang bisa cuma tertidur, hana deuk, hana sapeue-sapeue. Hijrah, ngku. Nabi Nuh geupeuhijrah lé Allah dari darat geuyue ék lam kapai. Artinya hijrah mengarungi air bah yang sangat besar. Dudoe seulamat. Nabi Musa geuhijrah, geulingkeue laôt ngon izin Allah watée ipicrok lé Fir'aun. Nabi Isa hijrah, kiban geuhijrah Nabi Isa watée dipicrok lé awak Nasrani di neuk salib baroe jih. Walaupun awak Kristen uroe nyoe dipeugah Nabi Isa teusalib, tidak. Wala qutila wala suliba dalam Al-Quran. Isa tidak dibunuh, Isa tidak disalib. Walakin, akan tetapi Nabi Isa geupeuseulamat lé Allah. Ho u langét geupeuhijrah. Dan bak watée ukeue, Allah akan geupeuhijrah kembali Nabi Isa kembali keunoe u dunia. Keupeue? Kon geujak mé syariat barô, geujak peubah nyang ka lheueh, nyang ka abéh diubah lé para manusia durjana. Gura teungku syariat bak geutanyoe uroe nyoe. Kebenaran hari ini dipersalahkan. Cukup bahaya. Uroe nyoe diputarbalikkan fakta. Siapa yang ingin berbicara, punya kekuatan sedikit, punya tenaga beuh, bacut na kekuasaan, ka pakat lawan agama Allah. Artinya, ini adalah cobaan bagi geutanyoe uroe nyoe. Cobaan bagi aneuk-aneuk geutanyoe uroe nyoe. Beunang. Media, medsos uroe nyoe. Dari baroe hingga uroe nyoe. Dan dalam minggu-minggu nyoe, dihebohkan kejadian 12 droe aneuk dara nyang ukuran umu SMA hamil dalam keadaan secara serentak. Kan kurang kan? Bak saboh rumoh sikula na aneuk dara mumé bareng. Meusigoe tanggai, sang na ikheun satu dua tiga. Pat neukalon nunggu, bék neumé fitnah bak media. Uroe nyoe putra nyang teusoe, hana lé teusoe, mandum deuh. Pelajar, anak sekolah, anak didikan. Bukan salah sekolah. Yang salah di sana mungkin gurée hana salah, guru hana salah. Tetapi uroe nyoe ada salah di mana-mana. Kadang-kadang na, tetapi pat laén juga na salah. Geutanyoe ureuëng syiek pih uroe nyoe han tateurimong meunyoe guru lagée guru sikula jameun. Watée lôn jak sikula SD jameun, meunyoe tapeugah haba teungoh gurée teurangkan ngon peungapôi geuhrom bak ulée, han teujeuet peugah teungku rumoh. Nyan mita boh pala rumoh sikula bék reumpok puwoe ulée keumong rumoh. Sabab meunyoe keumong ulée rumoh geupeuantok sigoe treuk bak kitameh lé yah teuh. Nyan yah baroe jih, kon lagée yah uroe nyoe. Yah uroe nyoe peue yah, yah karbet tu. Bagian tuha-tuha lé, hanjeuet keu bijéh. Ma uroe nyoe, ma cak-cak canggée. Hana muphom meurusan pih, teungoh idang-dang ka jeuet keu ma muphom that. Hai keu imum peugah bunoe, aneuk bajeueng imadeueng papai lahé ju. Hai kiban aneuk bajeueng bang nyoe that. Nek jak rumoh sakét ilakée kaka, pat kaka bu imi peugah that. Ilakée NA hana. Nyoe teungku reuloh. Na meudeh nyoe bahasa bék tapeugah lam lampôh dayah, tapi ka neulakée dan ka geuyue peugah, na padahai beuho ku. Ilôn ku haba meunoe-meunoe ka hana galak ku lé bak kupeugah, sabab teukupeugah beurigén ku treuk. Teukuwoe inan dam nyang teukeudi han kupeugah hon bacut pih kan, teukuéh treuk hai tem deungon ku. Teuingat-ingat ku ata tathot. Tapi meunyo ka lheueh takheun sikrek sapeue, hana ibu-ibu bék. Tawoe keudéh u rumoh teungoh taju taéh, taéh siat. Meunan kira-kira. Maka nyang bahaya uroe nyoe teungku hana ileumé agama. Meunyo hana ileumé nyoe salah. Maka nibak malam nyoe, ilôn lôn peugah bak droeneuh, sira lôn peugah bak droe lôn. Hakikat, geutanyoe udeb dalam donya nyoe teungku, kita hidup bukan untuk mencari kehidupan. Orang beriman, orang Islam adalah orang yang tidak takut dengan kematian. Tanyoe teungku kon ureuëng yo keu maté nyoe. Meunyoe tanyoe mantong yo keu maté, berarti geutanyoe gohlom sempurna Islam. Tiga treuk lôn ulang, meunyoe até taingat-ingat keu maté mantong teumakot, mantong yo teuh, nyan sama dengan geutanyoe, iman geutanyoe, Islam geutanyoe gohlom simban. Lagée nyang ka geuamanah lé Allah, "Udkhuluha fis silmi kaffah." Seucara ilmu Allah, geutanyoe mantong reusah bak tateurimong keumatian, berarti Islam kita dalam bermasalah. Pakon meunan? Karena Allah berpesan, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Sikrek sagai peurintah. Kupeulahé kah dalam Islam, maté keuh singoh dalam Islam deh. Bék kawoe bak lôn, keucuali dalam Islam. Peue makna dalam Islam? Jangan pulang kecuali engkau membawa Islam yang sempurna. Watée geujok lé Allah Taala Islam bak geutanyoe sempurna. Kiban cara hana sempurna, trok bak ma, trok bak ayah teuka hana sempurna lé. Siuroe simalam seumayang lima watée, teuka trok bak ma, teumanyong na maghrib. Saboh watée tu. Wajar, ima geupeu meunan geuteurimong tarikat bak aneuk geuh jameun. Santôn tarikat, keuneulheueh buet nyang peusisat aneuk geutanyoe kon gob. Ma ngon yah hai, mursyid sesat. Inan masalah phon. Maka lé geutanyoe uroe nyoe ci puta balek bacut. Donya seukara abéh putra nyang taneuk meuabéh lom. Taneuk mita kaya teungku uroe nyoe, meuban-ban damé uroe nyoe hana jadeh kaya. Peue lom nyoe karab prang lom. Prang donya keu lhée. Prang donya keuneulheueh geupeugah. Prang antara kafé deungon Islam. Bak umu 40 thon hana irumpok kaya, bak umu 42 tinggai preh ceulaka, tinggai preh papa. Hana kaya lé ngon. Teukeudi na ureuëng kaya di ateueh umu 40 thon, paih kaya, paih stroke. Keupeue lah? Hana stroke keunong darah mameh. Hana keunong darah mameh, keunong kolesterol. Han keunong kolesterol, keunong paru-paru basah. Geubloe moto cukôp gagah. Meuhai keudeh moto geubloe. Saboh miliar siteungoh yue moto. Watée geujak barangkaho ngon becak. Pakon meunyoe geuék moto Alphard nyan, udeb asé. Gobnyan ureuëng keunong paru-paru basah. Teuma keuneulheueh buet kon lagée tikoh maté lam krong, lam krong padé, lagée manok maté lam umpang breueh, nyan sama deungon siksaan nyang teungoh geubri uroe nyoe. Maka nyoe keuh nyoe bunoe tapeugah, yang tahu nikmat Allah dengan sebenar nikmat orang beriman, artinya kita tahu cara pakainya, kita tahu cara mempergunanya. Kalau kita punya iman, punya Islam, kita akan tahu standar nikmat yang diberikan oleh Allah. Maka oleh karenanya, penting that teungku geutanyoe beuna ileumé agama. Orang beriman, orang yang siap dengan kematian, kapan pun. Bukan dalam artian kita tidak takut dengan kematian. Man putra cit, kematian bukan satu yang menakutkan, tapi kematian itu adalah sesuatu yang dirindukan. Nyoe bagi ureuëng beriman. Bagi ureuëng nyang hana dosa deungon Allah, bagi ureuëng nyang selalu bertobat kepada Allah, kon gobnyan ka yakin droe ka geutamong dalam syeuruga kon. Nyan pih salah. Salah rajak deungon khoh. Arti jih, kapan pun kita akan siap. Artinya, kita akan selalu mempersiapkan diri menjadi orang yang baik di saat kembali kepada Allah. Karena nyang geuhôi geutanyoe dalam alam barzakh, sama panggilan teungku watée ka trok lam kubu. Hana geuhôi pulan bin pulin lé. Kiban cit? Panggilan Al-Qur'an nyang geuhôi. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Sama mandum teukeudaliki. Nyang geupanggil adalah orang-orang nyang baik. Wahai kaum, wahai hamba. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang untuk berumudiah kepada Allah sepanjang hidupmu di dunia. Hari ini, kamu telah kembali kepada hadirat Allah. Silahkan masuk dalam karunia Allah. Silahkan masuk di dalam golongan yang Allah Ta'ala menggolongankan dirimu dalam hamba-hambanya. Maka syurga Allah adalah tempatmu. Hana peureulée tapeuyö droe keu maté. Hana peureulée tapeuteumakot droe keu Malik Maut. Karena meunyoe teumakot keu Malik Maut, nyan geupeugah lé ulama tasawuf, nyan sama lagée ureuëng yö keu seulangké. Ha, meunjam meurumpok dara barô. Asai ka trok seulangké ka plueng. Lé lakoe yö keu seulangké, lé dara barô yö keu seulangké. Euntak ngon maté nyan tan lakoe tan peurumoh. Malik Maut nyan seulangké tanyoe. Ureuëng, makhluk Allah yang mengantarkan kita kepada hadirat Allah. Allah Maula geutanyoe. Tanyoe nyoe adalah wilayah Allah. Kita diantar oleh malaikat Allah menuju kepada ridha Allah. Peue tapeuyö droe keu Malik Maut? Berarti ka beutôi awak jieb Baygon? Bukan. Nyan tapeugah meunan kana awak putus cinta jieb Baygon. Nyan kan awak hana yö keu Malik Maut, ureuëng pungo hana turi Malik Maut. Ipike jih han mumang, han maté até jih meujamok nyang leubeh kong nyawöng teuthèe lidah. Ngon Baygon tanyoe treuk, manusia saboh jantong. Jamok walaupun cit, jantong double. Nang ka jeuet teukeunong Baygon jamok hana maté ilée. Igisa-gisa droe geuh salah sai po lom. Nyan jamok. Hi hana muoh tho, tapi muoh watée ka geupeugét lé Allah. Walaupun lam Quran meutuléh, ya awak Yahudi tanyong, awak kafé tanyong, "Ma fa'ala ba'udatan?" Keupeue geupeugét jamok lé Allah Taala? Baroesa ijaweueb sabe keudroe-droe ilong. Icok jamok saboh ipasoe lam lab. Ilhoh deungon kaca peumeusar, ipeugét riset. Pakon dalam Al-Quran na pertanyaan ba'udatan? Kok ada binatang sekecil nyamuk disebutkan dalam Al-Quran? Berarti nyoe jamok nyoe langka. Nyoe jamok nyoe adalah makhluk yang memang benar-benar unik yang ka lheueh geucipta lé Allah. Di antara makhluk yang unik, jamok. Icok ipeugét riset. Watée ipeugét riset deuh ngku. Jamok kon sineuk aneuk meutai, jleu, nang ka jeuet adak lam seupôt dipe, jamok hana pernah. Hana pernah mupok sabe keudroe-droe, hana laga kambing bak jamok. Nyoe ban ciptaan Allah. Hana reuncana taneuk peu-esa Allah lé keunoe. Allah Taala geupeugah jamok, bak jamok nyan teutangi tanyoe man mata tan. Tapi pajan na neukalon lé droeneuh, jamok ipe teungoh malam ipe peureudée pisang nyan. Ha. Nyan bak ipe nyang meuteui inan tiang kan dari sinoe ipe sa bak ka trok keunan ré sabe. Oh, watée dudoe wong bukon. Icok ileumé lé awak teuntara angkatan udara, ipeugét keu jamok, ipeugét peunan pesawat tempur, nyan jamok peulinjot. Kana goe contoh, ikalon bak jamok nyan até ipe bereh. Nyan keu contoh nyang ipeugét lé manusia, lagée nyan modern. Óh lheueh nyan jamok jih hana pantang, babah-babah thot, jamok kab ureuëng ngon jamok kab badeuk teuntun. Bék neupike droeneuh jamok kab badeuk nyan abah, mata bo leumui 15 kon. Babah nyan cit Allah Taala na neupeuduek kimia, na neupeuduek racon. Peumbusuk bak babah jamok. Nyan watée ipeuduek babah jih bak kulét geutanyoe, irudah nyan bacut langsong teumbôh até ikab. Meunyoe elit-elit jamok barô, timeutatée that. Nyan jamok-jamok kalau useueng lah. Nyang barô-barô ikab ureuëng, mantong steril that ié babah. Nyan teungku rahmat Allah, karunia keu geutanyoe. Geuyue ngieng di ateueh ata nyan, ngat leumah keukuasaan Allah. Kiban cara lé geutanyoe uroe nyoe mantong tapeugét masalah. Dubnoe ka donya geujok lé Allah, dubnoe ka keuadaan bak geutanyoe hana sadar teulom. Ini teungku bahagian daripada maulid. Karena Nabi Muhammad adalah Al-Quran yang berjalan. Siapa Rasulullah sebenarnya? Rasulullah adalah Al-Quran hidup yang bisa berjalan. Artinya, sifeuet udeb Nabi lagée Al-Quran. Óh lheueh nyan lom, lôn peugah ata nyoe bak ureuëng droeneuh. Bék neupike melenceng, meunentang. Hana. Cuman kon ka lôn balek judul bak haba, kon cit. Bunoe lôn pakat ureuëng droeneuh untuk meuseudeukah. Nyan ata droeneuh peugah nyan teungku. Ilôp lam memperingati Maulid, ilôp mak. Bunoe ka na tabaca ayat, saboh bék tabaca le that. La khaira min najwahum fi katsirin. La najwa min katsirin fi najwahum illa man amara bi sadaqah. Tidak ada kebaikan apapun daripada perkumpulan kalian, kecuali di situ kalian mengajak orang untuk bersedekah. Nyan kan ayat Al-Quran, bak surat An-Nisa, neupeugah lé Allah, beurangkadub jeuet raya ka peugét acara, beurangkasoe jeuet ka undang sebagai pemateri yang akan menyampaikan dengan bermacam bahasa. Bagi Allah tidak ada nilai apapun. Nyoe malam nyoe ureuëng droeneuh nyoe panitia, neuundang lôn. Neujak peuduek trok ureuëng ikeue lôn, nyoe ureuëng meusapat, nyoe ureuëng tapeusapat lé geutanyoe malam nyoe. Adakah pekerjaan geutanyoe malam nyoe, acara tanyoe malam nyoe terpuji? Bék jak peugah lé Wahabi bangai hana faedah peugét mulod. Jadi tapeugah tanyan pun beri gen teungoh malam. Tabah hanjeuet taseuôt pi kawan nyan, ti bungéh taju na meugot. Meunoe ti minta-minta pakai na. Nak mai ie meunyoe keudeh pi tanyoe pi kan galak taraya tam pep-pep poh 12. Nyo hai, tuha-tuha teubagah gara-gara bri gen teubi-teubi. Allah ka lheueh neupeugah, "La khaira min katsirin fi najwahu." Sehebat apapun perkumpulan, tetap tidak ada nilai kebaikan di sisi Allah kalau di situ tidak ada kejadian, kecuali barô göt perkumpulan. Kalau di situ ada man amara bisadaqatin, mengajak orang untuk bersedekah. Lôn malam nyoe, lôn akui acara-acara maulid. Kon acara BMU, tapi BMU uroe nyoe tapeulôp lam maulid. Kiban tapeulôp lam maulid, salah saboh daripada memperingati maulid Nabi, membangkit kembali sunnah Rasulullah. Dalam Al-Quran Allah ka neupeugah, ureuëng droeneuh teubiet rumoh neujak duek keunoe na faedah, gohlom teuntée. Ilôn lôn jak keunoe, ipat rijinieb lôn jak keunoe na faedah, gohlom teuntée. Ngat meuteuntée teungku mubacut, paleng kureueng mubeuôk ka hana le. Malam nyoe lôn pakat ureuëng droen, illa man amara bisadaqah. Yang ada kebaikan pada keperkumpulan itu, di saat orang telah berkumpul, maka perintahkan mereka untuk bersedekah. Lôn pakat ureuëng droen perintah Allah, bukan perintah lôn. Kon peurintah manusia, peurintah Rasulillah. Nabi nyang teurimong ayat nyoe. Maka bék rugoe taduek, adak siat, ka lheueh tayue, wala kadar ka lheueh tajok. Óh lheueh nyan au ma'rufin, tapeusapat ureuëng ramé-ramé, hana faedah bak perkumpulan nyan, kecuali ma'rufin, mengajak orang untuk berbuat ma'ruf, peugah nyang beutôi bak ureuëng, teugah ureuëng bak buet nyang salah. Óh lheueh nyan nyang keulhée, au islahin bainan nas, taduek tanyoe ramé-ramé, tamita solusi pakiban cara ureuëng bék lé jimeupaki, bék lé jimeutawa. Dan ata nyan juga ka lheueh tapeugah, bék na lé saling dengki, saling caci, saling maki antar sesama. Bék peusalah ureuëng nyoe, bék peusalah ureuëng jih. Mubeuôk bunoe kon ka lheueh kupeugah, bék dam-dam tanyoe keu gob, bék neujak peusalah po nyoe, bék neujak peusalah po jih, tanyoe nyang menderita peupasai salah gob. Tanyoe droe dah na pernah salah teungku mubacut. Ha? Meunyoe teukeudi salah ulôn laén cukup brat teuta-eu, meunyoe salah droe dah teuta-eu nyan. Bék meunan. Setiap ada kejanggalan nyang na bak geutanyoe, nyan droe keudroe geutanyoe juga ureuëng berbuat kesalahan. Kana lagée kejadian tanyoe tiep-tiep uroe. Pan taduek tahe teuh. Na ureuëng cupo lagée nyan. Neumagun beu-o, neuseumeurah beu-o, bu ka masak beu-o ban pajoh. Na meunyan jan. Susah hana meukot, geumpa tan rudok han. Ureuëng meuninggai pih that. Até tanyong lé ureuëng, peue lé droen tahe nyan that. Hom, hana kutukon, susah ku. Pakon susah? Nyan ka hana kutukon, pakon susah? Susah ku aju. Dub na susah, han kutu'oh peugah pih susah ku that-that. Meunyo kheun awak nyoe galau tingkat tinggi. Pat nyang iduek kon. Cok Honda seupôt, jak u Krueng Mané, dari Krueng Mané jak u Bungka, dari Bungka jak keudéh u Krueng Mané, han paih lom, lewat keudéh u Geurugok, trok u Geurugok ka abéh minyeuk, hu lom. Meutamah susah, nyan nan tukon pakon. Nyan lagée nyan keujadian Teungku na dalam kitab. Artinya na ureuëng teumanyong bak aulia Allah, di antara laén na ureuëng teumanyong bak Sufyan Suri, dan na ureuëng teumanyong bak Hasan Al-Basri. Jawaban sabat, na ureuëng ka teumanyong, "Wahai Aba Abdullah, neuci peugah siat bak lôn nyoe, lôn pakon susah that ilée? Pakon susah? Hana kutuka cukôp susah ku aju. Meuputra na masalah, hana masalah sapeue, pokok jih cukôp susah lôn. Putra na masalah bak droeneuh sampai susah, hana kutukon, nyang kuteupeu hana masalah." Dudoe sira geukhém geupeugah, "Hai, dosa batin yang belum engkau lakukan, itu menyebabkan kamu berada di dalam kesusahan." Nyang keempat, geutanyoe na brôk akai teuh keu gob, brôk até, lewat ureuëng ikeue rumoh geutanyoe. Ilewat keudroe ijak bak jalan peumeurintah, geutanyoe ka ipai rumoh. Peue hom? Na meunan lam gampông? Du. Minggu barô ban u meulasah, peue na? Beungéh. Beungéh keu gob. I gob keudroe, tanyoe keudroe, ka beungéh hana muphom urosan. I gob ijak keudroe, ijak pih ka ijak u rumoh tanyoe. I eu sang-sang keu rumoh tanyoe, padahai kon. Ijih eu droe. Meudaleh i eu geutanyoe, ka sakét até lé geutanyoe. Ka meutat tuet, tat tuet keunoe, tat tuet keudeh, meubrun-brun keudeh. Hana tapeugah-peugah bak gob. Nyan teuh meureumpok ngon jih peugah haba cit. "Assalamualaikum, waalaikumsalam, kiban, jroh, latée teuh," tiet lé. Sakét that ju até teuh, teutinggai teuh keu jih jaga lam teungeut teuh. Imé lam lumpoe watée. Nyan meunyo lagée nyan cara tamudeb lam donya nyoe, meunyo Allah sayang keu geutanyoe, geupeususah udeb lam donya. Susah hana muphom alasan. Bak geutanyoe hana muphom alasan, bak Allah muphom, pakon langsong geupeususah lé Allah. Ngat sadar, cara tapeuubat pakriban? Perbanyakkan istighfar, perbanyakkan selawat kepada Rasulillah. Insya Allah akan terobati jiwa geutanyoe nyang lagi tersakiti. Nyan juga kan ka lheueh tapeugah. Nyan geukheun islah bainan nas. Berilah solusi mereka untuk berdamai. Jangan saling dendam, saling caci, saling maki. Rasulullah tak pernah mengajarkan dendam kepada geutanyoe umat manusia. Hana, Teungku. Nabi Muhammad adalah pembela orang miskin. Nabi Muhammad adalah pemberi solusi bagi orang yang sedang berdakwah. Ureuëng nyang teungoh geumeudakwah, Nabi tukang beri jaminan. Sampai-sampai Nabi tanyoe, Nabi Muhammad, neujok pangkat lé ureuëng Makkah Al-Amin, manusia yang sangat terpercaya, walaupun gobnyan watée nyan gohlom jeuet keu rasul. Artinya, akhlak Rasulullah, Nabi gohlom jeuet keu peumimpin, ka dipercaya lé ureuëng jeuet keu peumimpin. Nyan ka jeuet salah that, meunyo na ureuëng nyang peugah Allah salah target diangkat Nabi Muhammad. Nyan kon bak ié leubeueng jeuet, tiep bak jeueng ngon saboh. Meunyo na ureuëng peugah meunan, kiban cara tatudoh lé geutanyoe nyang hana-hana peureulée? Óh lheueh nyan lom, meunyoe biet tapeubuet nyang göt, bunoe ka tapeugöt, meuseudeukah ka lheueh. Nyoe bak khanduri Maulid malam nyoe, ka lheueh tadakwah, ka lheueh tasampaikan agama Nabi Muhammad, mubacut walaupun saboh ayat, walaupun hana tapeugah leungkap that karena watée teusingkat, ka lheueh lah tapeugah mubacut. Persiapkan droe untuk maté ka lheueh tapeugah, óh lheueh nyan beukal beuna tapeugah, beukal udeb, beukal dunia, beukal maté, beukal akhirat, ka lheueh tapeugah bacut teupeu. Óh lheueh nyan meunyoe teukeudi tatanyong, peue treuk judul dakwah malam nyoe, menyelamatkan misi Rasulullah, artinya agama syariat Nabi Muhammad. Antara laén nyang na dalam Al-Quran, nyang ka ayat nyang tapeugah tanyoe. Man kon ka jeuet nyoe keu dakwah. Kon ka lheueh tanyoe tapeugah acara memperingati Maulid Nabi Muhammad. Peue memperingati Maulid Nabi Muhammad? Yak baca sejarah toh. Untuk apa sejarah itu terbaca kalau seandainya akhlak manusia tak berubah? Tujuan tapeugét Maulid, mengenang kembali perjuangan Nabi Muhammad dan untuk memperingati kembali apa saja yang telah didakwahkan oleh Rasulullah. Artinya, memperingati Maulid Nabi penting. Intang-tang hidup penting. untuk membangkitkan sejarah perjuangan Rasulullah. Kiban cara Nabi meu-udép, kiban cara meunoe, kiban cara meudéh, kiban cara Nabi geutangani masalah. Nyan mandum ka lheueh na dalam Al-Quran. Nyan adalah sunnah Rasulullah. Meunyoe na ureuëng ijak that meuhai peugét maulid, berarti jih ureuëng anti agama, bék na lé ureuëng peugah teuntang Nabi Muhammad. Bék tapeuteh nyan. Nyan bék neupeuteh. Meunyoe bit neupeuteh, dan meunyoe bit jipeugah, bit paléh. Meunyoe bit tapeuteh tanyoe, tanyoe sama ngon jih. Meunyoe jih saboh paléh, tanyoe mazhab paléh, na pakat ngon-ngon saban lom. Bék tapeuteh nyan. Kiban cara ijak that. Meunyoe hana tapeugét maulid, na tapeugah tanyoe nyoe? Hana. Hana soe peugah. Makanya Teungku penting dalam dakwah nyoe geubangkitkan kembali tentang perjuangan Nabi, tentang faedah-faedahnya. Cuma itu karena watée teusingkat habéh. Nyan sigoe peugah, nyan payah tasambong Teungku bak beuet. Nyang tapeubuet bunoe ék jeuet keu buet, Allah neujaweueb. "Wa may yaf'al dzalika ibtigha'a mardatillah." Nyang ka tapeubuet bunoe kon Teungku bék gara-gara hana mangat ngon lôn, bék yo neulôn peugah kriet. Teutapi neupeubuet nyan, tapeubuet nyan mandum karena tamita ridha Allah, ibtigha'a mardatillah. Karena kita rindu terhadap rahmat, karena kita rindu terhadap ridha Allah, karena mengharap ridha Allah. Allah Taala neumeujanji bak geutanyoe, kon janji ureuëng laén, janji Allah. "Fasanu'tihi ajran 'azima." Tunggulah, hanya sedikit saja masa tunggunya. Tunggu sedikit saja. Kalau kamu telah mati kembali kepadaku, fasanu'tihi ajran 'azima. Akan aku berikan balasan yang besar kepada gata, artinya lôn jok syeuruga keu gata, geupeugah lé Allah. Nyan ban janji Allah kepada ureuëng nyang peubuet surôh peujiôh teuga. Maka oleh karenanya, mak-mak meutuwah, teungku-teungku babandum, dalam kesempatan nyoe, mari geutanyoe tapareksa droe keudroe, taintrospeksi diri geutanyoe, kalon keuluwarga geutanyoe, kalon aneuëk geutanyoe, adakah kita telah benar mengikuti jejak Rasulillah? "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Muhammad itu adalah teladan dalam kehidupan. Artinya, Muhammad itu adalah idola bagi geutanyoe. Bék tajak idola nyang kon-kon lé geutanyoe. Peue makna idola? Panutan teuh. Nyan segala sesuatu lé geutanyoe beulagée Nabi Muhammad lah. Nyoe ka salah di aneuëk-aneuëk geutanyoe. Di aneuëk dara salah idola, di aneuëk agam salah idola. Peue idola? Salah membandingkan, menyamakan diri dengan orang lain. Masa aneuëk geutanyoe diidolakan ureuëng kafé? Jak koh ôk lagée ôk peumain bola, cara meuudeb ka lagée udeb Rasulullah. Ureuëng-ureuëng Islam, umat-umat Nabi Muhammad, idola geutanyoe ka kon umat, ka kon Nabi Muhammad. Geutanyoe ureuëng inong Islam, geutanyoe nyoe umat Nabi Muhammad. Watée taidolakan lé geutanyoe, ka kon ureuëng-ureuëng nyang geuyue idolakan lé Rasulullah, artinya jejak-jejak orang-orang yang salihah, lagée Siti Fatimah, Siti Khadijah. Bagaimana perjuangan membela suaminya? Bagaimana mendukung perjuangan suaminya untuk membela agama Allah? Bék seurakah tanyoe jeuet keu ureuëng inong. Bék mandum lé geutanyoe beugeubloe jilbab lé lakoe. Sigoe-goe watée lakoe geutanyoe geutanyong bak geutanyoe, peue hana tapeugah-peugah sapeue goe? Peue tamita teuma jilbab-jilbab barô sikrek? Alah hai cubang, alah hai ayah hai, keupeue teuma tabloe jilbab siat? Kon kiban teuma bék tabloe. Nyoe roh na péng singoh ka hana lé. Hai jilbab nyang tabloe beli geulining kau likot gohlom tuha bak tapakée. Meunyoe péng ka kukeubah keu jilbab kah, meunyoe sayang neuh keu lôn, meunyoe biet neujok, bék neubloe inoe donya mandum, bah kupakée lam syeuruga ladôm. Man ho kumé, kon jak bloe seumén-seumén saboh sak neujak jok keu seumeujid. Na tam neukheun meunan bak lakoe cuba. Pat tacok. Hana kok patéh. Hana. Beuneumeu kaôi buku patéh, han kupatéh. Kiban inoe na meuijin tan. Agama si ureuëng droe na gampông lôn baju-baju taho. Artinya, tanyoe han tadukong. Bahkan beungéh that lakoe geutanyoe geumeuseudeukah. Nyan tapeugah tanyoe droe umat Nabi Muhammad. Watée aneuëk geutanyoe pih lagée nyan, pakon aneuëk geutanyoe hana sama deungon Hasan dan Husein? Pakon aneuëk geutanyoe hana saban ngon cucoe Rasulullah? Artinya, gaya muda mereka, mereka habiskan dalam beribadah, dalam berbuat kebaikan. Oleh nyan, aneuëk dara geutanyoe pakon lagée kon Siti Fatimah, aneuëk Rasulullah yang selalu memuliakan marwah orang tuanya, marwah agamanya, selalu menutup aurat sebagaimana aturan dalam syariat Allah. Maka oleh karenanya, dengan sebab taperingati Maulid nyoe, Seumoga tanyoe beuteucapai tujuan, beubahgia tanyoe dunia dan akhirat. Untuk malam nyoe mak, lôn ulang bacut nyang bahwa udeb lam dunia nyoe kon treb that, siat sagai. Dunia ini hanya sementara, akhiratlah yang selama-lamanya. Hari ini dunia itu nyata, tetapi pada suatu ketika dunia ini akan menjadi cerita. Hari ini akhirat cuma pembicaraan biasa saja, tetapi ingat, pada saat yang telah ditentukan oleh Allah, maka akhirat itu benar-benar nyata. Dunia akan jadi sejarah. Hari ini akhirat menjadi pembicaraan, seolah-olah akhirat nyan ka lheueh berlalu, sejarah. Hana peureulée lé tanikmati lé, hana peureulée lé tahadapi lé geutanyoe. Padahai kon, mandum ureuëng mak reuncana geupeuglah droe bak tutoe siratal mustaqim. Allah ka lheueh neupeugah. Peue neupeugah lé Allah? "Kullu nafsin za'iqatul maut," mandum tanyoe tawoe bak Allah, mandum tanyoe maté. "Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah." Uroe kiamat tanyoe akan buka-bukaan deungon Allah. Buka kartu. Teungoh uroe kiamat geutanyoe mandum geubuka lé Allah Taala. Baik tetap pada kebaikan, kejahatan pada kejahatan. Tidak ada yang disembunyikan. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Tiep seupôt tabaca bak Yasin, tetapi tanyoe mantong kureueng percaya. Kenapa? Karena kita tidak ridha dengan sebenar-benar ridha tentang aturan Allah Taala. Mantong na pikeran droe teuh, mantong meuiblih, mantong meunafsu. Allah neukheun. Watée ka lheueh geubuka sidang mandum, ka lheueh geutunaikan di Allah Taala segala janji-janji, maka Allah Taala neupeugah, "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz." Siapa yang bebas bak tutoe siratal mustaqim, wa udkhilal jannah, trok dalam syurga, faqad faz, nyan keuh nyan ureuëng nyang sukses dunia dan akhirat. Ayah yang sukses, ayah yang mampu menyelamatkan anak istrinya, keluarganya sampai kepada syurga. Ayah yang gagal adalah ayah yang gagal menyelamatkan anak keluarganya, istrinya, dan saudara-saudaranya daripada api neraka. Ayah ibadat tok, ma hana ibadat. Ayah hana ibadat. Ayah na ibadat, aneuk tan ibadat, peurumoh tan ibadat. Meunan-meunan jih mantong. Maka ayah nyoe akan abadi dalam neraka. Aneuk mesti peungon yah dalam neraka. Pakon? Karena aneuk yah tamong dalam neraka. Keupeue lé geutanyoe teuga that taibadat malam, meunyoe aneuk geutanyoe ipeugét piasan putra nyang hawa jih? Nyoe teungku, nauzubillah, bahaya. Maka Allah Taala geupeugah, nyang glah bak tutoe siratal mustaqim, tamong syeuruga, seulamat. Dudoe geutanyong lé Allah Taala bak malaikat, "Meunurot gata malaikat, nyan manusia nyang tinggai lam gampông nyan, ék na lewat singoh?" Hai teugeungieng lé malaikat keu geutanyoe malam nyoe lewat geupeugah. Nyoe ceurita mandum. Nyan awak duek-duek di tika nyan, ya Allah, poh 12 lewat nai, oh, lewat. Kon malaikat. Eh? Peugah lé malaikat nyang lewat nyan. Awak yue tenda nyoe lewat, oh. Nyang beutôi ka peugah, beutôi, ya Allah. Dari bunoe ijak nai woe, iek sakét hayat tu. Nyang kheun malaikat meunan geuseuôt, kira-kira. Padub tadeungoe mai tanyoe. Geupeugah lé Allah Taala, mungkin. Kemungkinan besar iya, tetapi meunoe malaikat. Ilôn pih, nyang lôn peugah bahwa nyoe ada jeuet beulewat. Bèk jak duek lam nuraka, sabab hana empat piôh nyan. Nyoe. Cuba inan lam nuraka kan, hana batasan. Hana empat istirahat. Bèk neupiké droeneuh kan, bèk neupiké droeneuh nyoe, hai puna teuma trok keudeh tadong jua sapat. Ya, ka hati tadi di tadong masa goji, hon tadong ngeupui boh. Ha, ha? Lagèe Imam Ghazali peugah ju. Meunyoe teukeudi ka lewat wa man jawaza arba'ina, ureueng nyang ka lewat umu 40, walam yaghlib, teutapi han ék dighalabah lé keubaikan akan keujahatan. Watèe tatimang-timang le buet brok ngon buet göt, umu ka 40 lewat. Nyan kheun Imam Ghazali meunoe ngat bagah-bagah. Falyatahadzar ila nari jahannam. Ka jeuet mita bajèe-bajèe kèn untuk éh idéh. Bersiap sedialah untuk tinggal dalam neraka jahannam. Nyan soe peugah? Imam Ghazali keunan tan lôn peugah. Ikheun lé ureueng, hebat that Imam Ghazali nyan ka lagèe Allah Taala. Ka hebat kah? Meunyoe Imam Ghazali hana hebat, nyang geupeugah lé Imam Ghazali adalah kaedah cara mudeb. Meunyoe umu ka 40 thon watèe, itanyoe keubaikan cukup dit, keujahatan cukup le. Umu 45, mantong le seumayang tinggai ngon ata ka lheueh takada. Sawa le tinggai seumayang ngon tapeubuet, umu 45 ka le tatinggai, bak adat teungku han takada lé. Saboh rakaat tatinggai seumayang seucara sengaja hana takada, Tinggai lam nuraka 70 ribèe thôn, bayang ju. Saboh rakaat hana takaba. 70 ribèe thôn tinggai dalam nuraka Sakar. Hana mayang-mayang. Geupeugah lé Allah Taala, "Ilôn peue nyang kupeurintah bak awak nyoe beulewat jih. Qu anfusakum wa ahlikum nara, kajaga droe keuh bèk rhot lam nuraka." Man ék lewat, ya Allah, dudoe di malaikat teuka geupeugah lé Allah Taala lagèe meunan ka ragu geuh cit. Man ék lewat, ya Allah. Lewat, nyang lewat. Nyang hana lewat kiban, ya Allah. "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Hai malaikat, mandum awak nyan meurencana di. Nyan manusia nyang tinggai lam donya nyan, mandum reuncana beumeureumpok duek dalam syeuruga. Beulewat bak nuraka. Man ék lewat, ya Allah, nyang ék lewat donya, lewatlah dalam syeuruga. Nyang han ék lewati dunia, maka dia akan kekal dalam neraka. Artinya, penghalang untuk sampai kepada syurga Allah adalah dunia. Siapa yang tertipu dengan dunia akan hina di dalam neraka. Siapa saja yang sanggup melewati dunia, artinya donya nyoe cuma tempat lewat. Dang tapiôh siat, tapreh maté taéh lam lampôh jeurat, donya nyoe taanggap biasa saja. Tanyoe nyang peureulèe, watèe maté singoh bèk hina, watèe uroe kiamat geutanyoe bèk ceulaka. Donya nyoe tacok ubé-bé peureulèe, na rumoh bacut ka jeuet, nyang leubeh bak nyan jok bak BMU ngon geupeugah rumoh ureueng laén. Bèk tapike lé keu panyang-panyang that. Na moto untuk tajak-jak ilèe siat ka jeuet nyan. Bèk tamewah-mewah that, meunyoe memang ata nyan hana peureulèe, keucuali gurèe-gurèe geutanyoe nyang geujak seumeubeuet jiôh-jiôh. Nyan sabab nyang kupeugah beutôi keunan. Treuk na ureueng kheun, nyoe. Nyang geutanyoe ureueng gampông, hanjeuet ék meutoe lagak-lagak, meunyoe abu-abu meutoe kok meuhai-meuhai. Ho geujak abu, ho neujak droeneuh. Idroen peureulèe meutoe lagak, nak jép-jép itu bèe ucap beutôi geulungku. I abu geubloe meutoe lagak-lagak, gak seumeubeuet, ho bantai labu, pat geujak dari Langkawe. Mang, dari Langkawe pat di Aceh Pidie geujak, gak seumeubeuet i ho Aceh Timu. Ngon peue geujak ngon bagah trok, ngon moto Chevrolet peuet lampu. Ilham droeneuh. Beuôk teulat tajak saat telepon. Mang meunyoe kujak ngon beca ék trok. Dari jinoe kujak lheueh maghrib, bèk ngon moto kujak, ngon RBT trok. Meukaneuk suet ju lidah keu gob. Antai gob geujak bloe moto nyoe keu galak-galak geuh. Keungat mangat geujak, seumeubeuet boh inoe meunoe ku. Reutak abui kuta krueng. Nyoe ka, nyoe sit geuteupeue lé abu tapeugah keu gobnyan, hana peue-peue. Sabab kon dikeue geuh. Ha? Ha, teungoh di meurumpok ngon abu talakèe meu'ah abu na kupeugah keu droeneuh. Ho nang kujak, nyan awai neujak droeneuh peugah. Ha, bèk treuk meudaleh droe kulom. Abu umu uroe nyoe 80 sekian. Neuteubiet dari Kuta Krueng geujak seumeubeuet u Langsa. Geujak kon ngon moto lagak, nyang cocok cit ngon peusawat gak seumeubeuet. Idroe keuneuk meunan péng kong, ka keuneuk kubloe di peusawat, saboh keuneuk meuseudeukah laju. Teuma meunoe adak na péng pih hai dibloe. Hana lapangan ni beurah. Man meunyoe teukeudi éh pat di Aceh Pidie geujak keudéh u Langsa. Seumeubeuet lheueh maghrib, geuteubiet dayah lheueh leuho. Geujak ngon moto tapeugah bunoe ngon moto Datsun thôn 72. Bit geugaih, bit iplueng, tiga iplueng teusuet pham. Hai lagèe Honda Super Nyon adak beulagak that cèt meunyoe bit tagah, gah item. Até tagah nyan item meugah. Teutapi meunyoe bit tagah, meuklèh-meuklèh meusen ngon pham. Honda 70 nan mantong Honda 70, leubeh bak 70, taplueng trok bak 80, putôh pham. Ataupun putôh ranté, han cocok. Kiban cit keu ureueng malém-malém nyoe, gobnyan geupakèk ata nyan untuk geujak seumeubeuet beda ngon geutanyoe. Ha, bèk tapeugah, "Hai Teungku, meunyoe keu geutanyoe bèk meudonya," gobnyan ubé-bé rumoh, rumoh ubé-bé raya. Gobnyan jamé geudum di rumoh. Tanyoe até trok jamé rumoh saat tatanyong pajan uwa. Keupeue rumoh raya-raya that meuéh ureueng tai rumoh tanyoe? Kan beda, Teungku, beda. Maka, meunyoe tanyoe han ék talawan donya nyoe bèk sampai dipadé akhirat, geupeugah lé Allah seulamat teuk. Tameudoa bak Allah, ngon beureukat dakwah malam nyoe, beuna lah perubahan. Ureueng jak bak Jumat beuleubeh awai-awai, óh lheueh nyan ya beuleubeh yakin-yakin, beurajin-rajin. Droeneuh pih mak neupeuudép majlis taklim. Yang paling penting para pemuda, dekatkan, eratkan barisan, wahai para pemuda. Nyoe malam nyoe tanyoe na judul nyang tertunda, na nyang hana teureumpok peubuet. Padahai dalam janji bunoe, dalam janji kamoe, malam nyoe insya Allah akan tasantun aneuk yatim inoe di keu mimbar nyoe. Tetapi karena ada satu hal dan rintangan yang terjadi pada hai buet ka jadeh, cuman aneuk yatim karena hana kebiasaan, mungkin hai jeuet jak ataupun pakriban, tetapi insya Allah nyoe ata nyoe akan tapeugöt keulayi. Bèk lanti, bèk sampai tanyoe hana roh tapeutimang aneuk meutuwah nyan, padahai nyan titipan Allah. Hanya 'oh noe leubeh dan kureueng, lôn tuan lakèe meu'ah. Inoe tabaca Fatihah sigoe trok sapo, tameuseulaweuet meubacut dua lhèe goe trok, kemudian tameulakèe-lakèe idin. Di mana ada kekurangan dan kejanggalan, kesalahan bak lôn peugah bak ureueng droeneuh, neupeumeu'ah mak, dikarenakan lôn duek treb-treb sihat, 'oh teuka taduek treb teuka sakét pha, teuka meungot meunoe ngot meudeh. Nyang kadang-kadang roh lôn thot droeneuh, padahai hana peureulèe thot. Inti daripada haba malam nyoe, tingkatkan ketakwaan kepada Allah, belajarlah ilmu akidah, belajarlah ilmu syariah, belajarlah ilmu tarekat, supaya lé geutanyoe bèk teusesat bak tajak dalam dunia Allah. Hanya 'oh noe leubeh dan kureueng lôn tuan lakèe meu'ah. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa kaffatil anbiya'i wal mursalin wa syuhada'i wa shalihin, wa ila malaikatillahi muqarrabin, wa ila arwahi sadatina Abi Bakri wa Umar wa Utsman wa Ali, wa ila baqiyatil asyaratil mubasysyarati bil jannah, wa ila sairi sahabati wa qarabati Nabi sallallahu alaihi wasallam kullihim ajma'in, wa ila arwahil arba'atil a'immatil mujtahidin wa muqallidin fid din, wa ila arwahil ulama'il amilin wal qurra'il mufassirin, wa ila arwahin wa wali ardillah min masyariqil ardi magharibiha barriha wa bahriha aina ma kanu wa kana kainu fi mulkika ya rabbal alamin, wa khususan ila ruhi Walid Ramli. Wa anta a'rafu bihi wa bismihi. Wa anta a'rafu bihi wa bi ismihi. Wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Jumlah sedekah nibak malam nyoe untuk infak masyarakat nyang na di sinoe, di gampông nyang mulia nyoe, melalui tangan BMU, GPU, Barisan Muda Umat, Barisan Gerakan Pemuda Peduli Umat, umat Muhammad di mana pun berada. Alhamdulillah, na seudeukah infak bak malam nyoe nyang geupeucaya bak kamoe BMU sebanyak 2 juta rupiah. Geunap 2 juta paih. Ha, berarti le malam baroe. Meunyo na tamah lom nyoe, kuék lom, kok peugah pengumuman lom nyoe. Ha, hana peue-peue. Ha. Teutapi meunyo teukeudi bit na mak neuneuk jok, le that lagée tapeugah bunoe ureuëng nyang memang cukup peudeh-peudeh udeb. Neubayang keudroe, bék tapike han teujadi bak geutanyoe, teukeudi hana malam nyoe hana masalah, neutitip bak ureuëng nyoe eunteuk watée neudeungoe, sama deungon neujok lah ala kadar. Dan meunyo na nyang tamah mubacut sapo treuk, insya Allah dang-dang lôn woe, lôn preh, meunyo neujak cok u rumoh kadang bunoe hana rôh neupeuteubiet kareuna hana neuteupeue, hana masalah. 10 ribée jeuet, 20 ribée jeuet, barangkadup jeuet. Meunyo teukeudi na tamah, hana peue-peue, sabab untuk meuseudeukah nyoe tanpa batas. Sekali lagi terima kasih untuk segenap masyarakat umat Muhammad di mana pun berada, khususnya masyarakat nyang na di sinoe nyang ka neubri infak nyoe bak malam nyoe. Semoga amal kebaikan geutanyoe nyoe, yang pertama, neucatat lé Allah Taala menjadi amal kebaikan keu geutanyoe dunia dan akhirat, dan neusampaikan pahala nyoe kepada ureuëng syik geutanyoe nyang ka geuwoe bak Allah. Insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita malam yang berbahagia ini berada di kawasan Gampông di mana, ya? Meunasah Baru. Di Gampông Meunasah Baru, Kecamatan Muara Batu, Kabupaten Aceh Utara, di mana malam yang berbahagia ini na tamah lom. 20, 20, karena berarti 2 juta 40 ribèe. Tho tamah lom, mé bunoe. Ha, yo, rona tatem tumuléh, tak teuh, tak tumuléh. Ha, nyoe kana 2 juta 40 ribèe.